Udah capek. Makanya ucap yang baik-baik. Lu pada ngucap yang baik-baik. Makanya lu. Giliran gua kena kayak gini-gini nih baru deh komen-komen gak jelas lu. Makanya ucap yang baik. Lu ngucap yang gak pada baik lu. Kalau gua mah gua ulti, gua balikin. Apa? Lu kalau ngucap iya jangan dibalas. Bales lah. Ya kali gak dibalas. Bales lah. Masa gak dibales? Luka tenggorokan ya? Itu kena infeksi. Radang. Iya udah minum obat radang juga. Siapa yang ngepot? Aku gak ada ngepot. Aku megang ini. Tuh. Ngeluarin ingus juga harus ada bassnya. Dung, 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 dung. Soalnya aku tuh DJ banget gitu loh, paham gak? Kayak aku tuh DJ banget gitu loh, paham gak sih lo? Asik. Takut. Bukan mimisan. Itu dari kapan tahu? Ini kan aku udah ceritain tadi. Bukan mimisan. Nggak tau kayak sinus iya. Tuh. Ke dokter pun gak mau. Aku tuh takut banget sama dokter, sumpah deh. Kayak dia tuh kayak ngancem aku, ayah ya sini aku suntik, ayah mau disuntik nggak? Itu tuh aku nggak mau. Schedule udah ada di pin, udah di pin. Kok hidungnya datang bulan, pala lu pitak lu. Udah kok udah dikasih obat terus sama udah dikasih apa sih yang disemprot di sini? Karena tadi umur berapa? Aku 21 jalan-jalan sayang. 21 jalan-jalan. Iya. Nol nggak sakit cuma di sini ya.
Ah, itu sakit nih sini. Kecapean. Corona. Pala lu corona. Nggak mau, aku ke dokter tuh takut. Ayo, ada sakit apa? Ayo, sini sama dokter. Ayo, sini yuk. Cut, nggak mau aku. Udah konsul, udah dikasih obat juga. Perasaan dokter nggak gitu. Iya, di kepala aku isinya begitu. Bawaan dari kecil, apa tuh namanya tuh? Trauma ya, trauma kecil kan? Trauma kecil. Trauma kecil. Pas mau disuntik, badan dipegang semua sama orang tua aku kan. Wah, nggak mau. Diam. Nggak suntik. Ayo suntik dulu, kalau enggak nanti nggak pulang loh. Biarin aja sih sama dokter. Mau sama dokter, mau. Ditinggal sih sama dokter ya. Mau. Jadi bawa ke bawah nih sampai gede nih. Pas nangis, nggak mau suntik aku. Suntik. Hah? Tua banget ya. Udah. Ini. Panas dalam ini, panas dalam. Itu segera penanganan. Nggak mau, takut. Coba kalau misalkan aku ke dokter, terus aku diapain dulu? Iya, dicek apanya? Detak jantungnya. Tuh kan dicek darah, nggak mau. Disuntik hidung, nggak mau. Mana ada suntik hidung? Kalau takut dokter pas lahir, lah kan dibius. Setengah badan, nggak ngerasain apa-apa. Mau, Ti?
Handphone satu lagi sini. Iya mau, ayo, ayo, ayo. Ngapain masuk sini sih, Ti? Keluar lalu. Mau? Ayo, ini kakak siap-siap. Mandi yuk, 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 siap-siap yuk. Air tangan tuh udah siap. Air tangan dulu tuh air panas. Air panas. Ayo, Uti aja belum. Uti di mana? Coba. Uti aja di mana coba? Katanya itu nggak kesini. Uti nggak kesini, berarti nggak usah istirahat, kakak. Ini bukannya lagi jalan-jalan sama Kausar kok masuk live. Bisa aja sekarang ke sana. Ayo, ayo, ayo. Apa sih? Bang. Nah, mesti di Bariko iya bener. Aduh ngaduin lo ke Uti lo. Tadi bilang nggak mau kak. Tadi nggak mau kak. Aduan. Tadi ini ngadu lu semua. Tadi nggak mau kak. Ini tadi gini sekarang bilang mau. Tadi nggak mau kak. Tukang ngadu lu semua tukang ngaduan. Ayo tik paksa tik sih tik. Dibablas Kemang nanti. Kalian lihat aja postingan terakhir, postingan aku yang terakhir tuh. Itu udah ada tuh. Udah ada apa namanya? Udah ada jadwal bulan Juni. Nanti juga ada di Bandung namanya Vendor. Itu namanya di Bandung TBA. Kenapa TBA? TBA itu artinya to be announcement. Jadi akan nanti dikasih tahu gitu apa gimana. Di Vendor. Tahu tuh. Si Natali tuh nggak mau ke dokter tuh. Si Natali. Di Bandung udah ada ya. Di Bandung namanya Vendor. Tempat baru. Yaudah guys, aku mandi dulu nih. Ntar keburu marah-marah sih. Kakak kenapa ya kalau dikasih tahu gini kakak ini Nadia tuh berisik tuh orangnya tuh. Kakak kenapa ya kalau dikasih tahu kan besok ada kerja lagi, besok ada endorse. Kakak kenapa ya kalau dikasih tahu Nadia siapa adekku?
Nadia itu adekku. Seret-seret aja terus. Seret-seret aja terus. Seret-seret aja terus. Heran dah. Masih di Lombok, udah di rumah. Yaudah aku mau mandi nih, aku mau ke dokter. Apa sih? Rujak lah demi asam. Asam lambung. Kutuk. Dah guys, aku mandi dulu ya. Dadah. Dadah. Nanti di rumah sakit aku live. Gak mau, takut anjir, malu. Pada nge-record nanti semua kalian kan. Yang aku mau disuntik aku pas mau disuntik aku langsung ketawa kalian kan nanti kan. Terus kalian record nanti kalian record. Ketawa kalian. Dadah. Mandi dulu, mandi.